Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Атәылахьчара аминистрраҿы ихшьаалоуп Аԥсны арбџьармчқәа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа рынагӡашьа. Аҳҭнықалақь ашьаҭаркра амш ашьақәыргылара иазкуп аҳәынҭқарратә музеи аҿы имҩаԥысуа жәларбжьаратәи анаукатә практикатә конференциа. Аҟәа аџьармыкьа хада амҩадуқәа рҿы еиҿкаауп хәыԥсалатәи амашьынаргыларҭақәа. Сынтәа Аԥсны арбџьармчқәа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа рынагӡашьазы аихшьаала ҟаҵан иахьа атәылахьчара аминистрраҿы. Уи алҵшәақәа Даур Инаԥшьба ианҵамҭаҿы. Аԥсни Урыстәылеи ртәылахьчарақәа рминистррақәа аицхыраара анаҩс аиҩызарагь рыбжьоуп. Аруаа реилацәажәара аартуа, атәылахьчара аминистр ар аинрал Мираб Кьышьмариа Сириа иҭахаз Урыстәылатәи арратә ԥырҩеи арра мшынуаҩи рыӡбахә даналацәажәа, минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит. Мираб Кьышьмариа иҳәеит, сынтәа ноиабр 26 рзы ҳреспубликаҿы Аԥсни Урыстәылеи еицырзеиԥшу ар ргәыԥ ҷыда аԥҵаразы атәылахьчарақәа рминистрцәа Мираб Кьышьмариеи Сергеи Шоигуи аиқәышаҳаҭра рнапы шаҵарҩыз. Уажәы ашәҟәқәа аратификациа рзурахьы инагоуп. Мираб Кьышьмариа иазгәеиҭеит, ари аиқәышаҳаҭра акыр ишхадоу ҳҳәынҭқарразы. Аминистр уи акритика зыҟазҵо ргәаанагара шрыцеиҩимшо атәы иҳәеит. Им ничего не надо. Им армия не надо, им МВД не надо, им СГБ не надо. Им надо криминал и анархия. Им не нужен президент, им не нужен премьер. 2015 шықәса рзы Аԥснытәи архәҭақәа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа шынарыгӡаз атәы иалацәажәеит арбџьармчқәа рштаб хада аиҳабы, атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ, акомандаҟаҵаҩцәа, аштаб хада аусбарҭақәеи архәҭақәеи реиҳабацәа. Иазгәаҭан, шамахамзар, адҵақәа зегьы шынагӡаз. Изныкымкәа имҩаԥган арратә дәҭыҵрақәа, арратә хысрақәа, арратә шеизгарақәа. Алеишәа аганахьала архәҭақәа рҿы иҟоуп ауадаҩрақәа, 17-ҩык аруаа арра маҵура иацәыбналан иҟоуп. Сынтәатәи арратә ҽазыҟаҵарақәа ахәшьара рыҭаны, 2016 шықәсазы аруаа рҿаԥхьа адҵақәа ықәиргылеит атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Апаспорттә-визатә маҵзура аусбарҭеи апаспорттә-визатә ҟәшеи русзуҩцәа рганахьала Аԥсны апрокуратура хада аусҭҵааратә усбарҭа ашьауӷатә усқәа хацнаркит Қырҭтәыла атәылауаҩра змоу Гал араион ауааԥсыра изакәанымкәа Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы ахьрырҭоз инамаданы. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра амаҵурауаа 2009 шықәса инаркны 2013 шықәсаанӡа амилаҭтә паспортқәа ауааԥсыра ирырҭон Аԥсны атәылауаҩразы азакәан афбатәи ахәҭаҷ еилаганы. Апрокуратура хада апресс-маҵзура излаанацҳауала, хара имгакәа ашьауӷатә ус иаҵанакуа зегьы ахара рыдҵахоит. Ианвар 1 инаркны Аҟәа аџьармыкьа хада иаакәыршаны иҟоу амҩадуқәа рҿы амашьына аргыларазы ахәыԥса шәатәхоит. Ҭыԥк азы 30 мааҭ. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәызи аинвалидцәеи рзы уи хәыда-ԥсадоуп. Абри азы ақәҵара рыдыркылеит иахьа Аҟәа ақалақьтә еизара аилатәараҿы. Инеизакны аџьармыкьа иавсуа амҩадуқәа рҿы еиҿкаахоит амашьынаргыларҭақәа фба. Урҭ 77 ҭыԥ рымоуп. Ҭыԥк азы ишәатәуп 30 мааҭ. Ақалақьтә еизара адепутатцәа изларыӡбаз ала, раԥхьатәи 15 минуҭ рзы амашьынаргылара ахә ахшәатәӡам. Уи нахыс шаҟа аамҭа игылазаалак, ахәыԥса 30 мааҭ ԥсахрада иаанхоит. Ахцәажәара ӷәӷәа цәырнагеит ақалақь хылаԥшрада иалоу арахә узтәу, иддыршәо ахараԥса ашьҭыхра. Урҭ иазгәарҭон зырахә ақалақь иалазҵо ауаа аҭакԥхықәрадара шаадырԥшуа. Адепутатцәа агәра ганы иҟоуп, ахараԥса егьа ишьҭухыргьы ари апроблема шазымӡбо. Гәыԥҩык адепутатцәа аԥшьгара ҟарҵеит ари азҵаара ахәаԥшра мчыбжьык иахыгазарц. Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аҿы имҩаԥысуеит жәларбжьаратәи анаукатә практикатә конференциа «Ижәытәӡатәиу Диоскуриада». Уи иазкуп Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа амш азгәаҭара. Жәларбжьаратәи аконференциа еиҿыркааит Аҟәа ақалақь Ахадара, акультуреи аҭоурыхтә-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрра, Аԥсуа ҭҵааратә институт, аҳәынҭқарратә музеи, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа ижәытәӡатәиу ақалақьқәа ируакуп. Уи атәы рҳәоит амшын аԥшаҳәаҿы иаанханы иҟоу ақалақь аԥҽыхақәа, аҭӡамцқәа, иара убас Аҟәеи уи ааигәа-сигәа имҩаԥыргоз археологиатә ԥшаарақәа раан ирԥыхьашәаз артефактқәеи. Аха аҭоурыхтә документқәа рҿы раԥхьа ианбарбеи Диоскуриада захьӡыз ҳтәыла аҳҭнықалақь? Уи 2500 шықәса ахыҵуеит ҳәа аԥхьаӡаразы шьаҭас иамоу атәы иазкны ажәахәқәа ҟарҵон Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аҿы имҩаԥысуаз анаукатә-практикатә конференциаҿы. Аҟәа ақалақьи ажәытә аҿатә иахыҵуа аамҭа иахьынӡашьақәгылоу еимакеиҿакоуп. Иахьазыҳәаны абни аимакеиҿака акы аҟны ҳзазнеиуазар ҳәа, убыс еиԥш иахьа еиҿаҳкааит, абас еиԥш иҟоу аизара иааҳаԥхьеит еиуеиԥшым атәылақәа аҟынтәи аспециалистцәа. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа аконференциа алахәылацәа русураҿы ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьо еиҭеиҳәеит еиуеиԥшым ауаажәларратә еиҿкаарақәа ажәалагала шыҟарҵо, есышықәса иазгәарҭалартә еиԥш ҷыдала аҳҭнықалақь амш азалхраз. Ақалақь ахадараҿы еиҿкаауп акомиссиа уи амш азыԥҵәаразы аҭоурыхтә шьаҭа аилкааразы. Убри аус инамаданы иагьеиҿкаауп жәларбжьаратәи аконференциа антикатә период ҭызҵаауа аҭоурыхдырҩцәа алархәны. Иқәгылоз ражәахәқәа рҿы ирзааҭгылоит Диоскуриада ашьаҭаркраҿы иҟоу аҩыратә хыҵхырҭақәа. Диоскуриада егьырҭ антикатә қалақьқәеи иареи реимадара атәы зҳәо Османтәи абырзентәи архивқәа рҟынтә адокументқәа. Акультуреи акультуратә ҭынха-ахьчареи рминистр лхаҭыԥуаҩ Баҭал Кобахьиа иҳәеит, аҳҭнықалақь иахьаҵанакуа иҟоу акультуратә ҭынха ахьчара азҵаара азхьаԥшра аконференциа ахықәкқәа ишыруаку. Амра Амҷыԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ахәыҷтәы арҿиаратә центр Аинараҿы ицәыргақәҵан Аԥсны афырхаҵа Мушьни Хәарцкиа ибиуст. Гәдоуҭатәи Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра амузеи аԥшьгарала Ростов ақалақь аҿы иҭарҭәан археолог аибашьҩы Мушьни Хәарцкиа ихаҿсахьа. Мышқәак раԥхьа иара ааган Аԥсныҟа. Иҩызцәа иҟарҵаз аҳәарала, абиуст декабр 10 рҟынӡа Аҟәа аҳәынҭқарратә музеи аҿы ицәыргақәҵахоит. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны афырхаҵа Мушьни Хәарцкиа ихьӡ ззымдыруа дыҟамзар ҟалап. Археолог, анаукатә усумҭақәа жәпакы равтор, аибашьҩы, архәҭа аиҳабы, хаҭала дыздыруаз иҩызцәа рзы ажәакала, Мушьни. Асида Багаҭелиа-иԥҳа асахьаҭыхратә ҵараиурҭа даналгоз ашықәсан Мушьни Хәарцкиеи лареи еибадырит. Лдипломтә усумҭаз иаԥылҵар акәын ахаҿсахьа. Аҿарацәа рҟынтәи нас усҟан зыӡбахә рҳәоз, аус зуаз иакәын. Уи адагьы иара Мушьни усҟангьы легендаҵас, ажәабжьқәа иҟоу зегьы легенда еиԥш ихырҳәаауан. Иҟазшьақәа рыла далумкаар ҟамло дыҟан. Иара дақәшаҳаҭхоит ҳәагьы сыҟаӡамызт усҟан, аамҭа излаимамыз ала, зны експедициа цон, зны нас амузеи аҿы аусқәа рыман, деилахан, ииҳәоз бап ҳәа идызгоит. Уи дақәшаҳаҭымхар, Баҭал Кобахьиа иасҳәап ҳәагьы сгәы иаанагон, аха нас Мушьни аиеигьы иҳәеит, нас ус ибҭахыз, ус иаҭахыҵәҟьазар, нас аиеигьы иҳәан, нас дақәшаҳаҭхеит. Аскульптор қәыԥш инеиԥынкылан адипломтә усумҭа ҩымз аус адылулон. Зны-зынла ихаҿсахьа аҽаниҭанакуаз ыҟан, уи сусура аруадаҩуан, лҳәоит Асида. Аҵыхәтәаны иалҵит зхәыцрақәа иргәылархалан ирымаз ахаҿсахьа. Ажакьа иҿаныгьы, нас усҟан имаҷын ажакьақәа ныҟәызгоз, иара усҟан убри Мушьни иакәын ақалақь аҿы нас иаҳа иныҟәызгоз, ари Амиран Гамгиа, Аршба егьи ракәын, хҩык убас иаҳа ажакьақәа ныҟәызгон иҟаз. Азыҳәан нас абырзенцәа рфилософцәа дреиԥшуп ҳәа изнеиуан нас сырҵаҩцәагьы. Иаҳа колорит змоу апатреҭ нас ауп ҳәа иԥхьаӡон нас. Игәаԥхеит, игәаԥхеит нас, зегьы иргәаԥхон. Абиуст автор иазгәалҭоит еснагь лусумҭа аџьаз ахь ииалгар шылҭахыз, аха аамҭа ишылнамҭаз. Аџьынџьтәылатә еибашьра анеилга ашьҭахь абиуст машәыршәа Баҭал Кобахьиа ибзоурала иԥшаахеит. Анаҩс иара Мушьни Хәарцкиа иԥшәмаԥҳәыс илыҭан. Уажәааигәа Сергеи Дбар ихьӡ зху Гәдоуҭатәи Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра амузеи аиҳабы Баҭал Гәымба ибзоураны Ростов ақалақь аҿы иҭарҭәан. Денисенко ҳәа нас мастерской убра имоуп, скульптурка. Уаанӡагьы скульптурак иҳарҟаҵахьан ҳзыҟаз, абри аиааира 20 шықәса анахыҵуаз, ҳџьынџьтәылатә еибашьра аиааира 20 шықәса анахыҵуаз, Владислав Арӡынба, Сергеи Платон-иԥа Дбар, Сулҭан Сасналиев абронзатә биустқәа ҳзыҟаиҵахьан, абронзахь ииганы. Иаразнакы дысгәалашәон, уахь иаҳшьҭит, иҟаҵаны иаҳзааишьҭит. Абиуст Гәдоуҭатәи амузеи аҿы ицәыргақәҵахоит. Баҭал Гәымба иажәақәа рыла, уаҟа ицо аиҭашьақәыргыларатә усурақәа анхыркәшахалак, иара иахәҭоу аҭыԥ ааннакылоит. Аҳҭнықалақь аҿы еиҿкааз ацәыргақәҵаҿы Мушьни Хәарцкиа ихцәажәоз ирҳәон, уи зажәа ҟәышыз, иҵаулаз уаҩын ҳәа. Анцәа дыззишаз Аԥсны азыҳәан, Аԥсны аиааира азыҳәан, ахақәиҭра азыҳәан акәын дзишаз. Иара дыззишаз наигӡеит, иахьа даара дҳагуп иара, сгәы иаанагоит. Ҳзынижьыз, иахьа ҳазхәыцны ԥхьаҟа ҳцалароуп. Уи иажәоума, иара ихымҩаԥгашьаҿоума, иара иҟаиҵаз аусқәа рылоума, зегь рыла иаҳзынижьыз даара ирацәоуп, сгәы иаанагоит, аԥсуа жәлар ахьынӡаҟоу зқьышықәсала Мушьни аҭоурых аҿы ихьӡ нхалеит. Изызҳауа аҿар аԥсадгьыл гәымшәарала изыхьчоз афырхацәа рыхьӡ рдыруа рыҟаҵаразы абиуст аҵак ду амоуп. Иара збар зҭаху зегьы рзы декабр 10-нӡа Аҟәа аҳәынҭқарратә музеи аҿы ицәыргақәҵахоит. Альбина Жьиԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аусбарҭа азгәаҭақәа рыла декабр мза амчыбжь азбжа иалагӡан ареспубликаҿы хәыџьара абылрақәа ҟалеит, убри аан ҩыџьа ҭахеит. Урҭ еиҳарак изыхҟьаз афымцатә цәаҳәа аиқәымшәара ауп. Хаҭала абас еиԥш амашәыр ҟалеит Гал ақалақь аҿы, Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭан, Гәдоуҭа араион аҿы Мгәыӡырхәа иахьаҵанакуа амҿтәы коттеџьқәа амҵқәа ркит. Аиқәырхаҩцәа ауааԥсыра ирабжьаргоит зҿлымҳарыла ирхылаԥшларц аҩнқәа рҿы рхы иадырхәо афымцатә маҭәахәқәа. Аԥсны аиашахаҵаратә қьырсианцәа Анцәа дзыхшаз ацқьа ҭыԥҳа Мариа ауахәама лалырхәра аныҳәамш азгәарҭоит. Аҟәатәи ауахәама хадеи иара убас Аԥсны иҟоу егьырҭ ауахәамақәеи рҿы ари аныҳәа азгәаҭара иазкны анцәаиҳәаратә литургиақәа мҩаԥыргоит. Анцәа дзыхшаз ацқьа ҭыԥҳа Мариа ауахәама лалырхәра аныҳәамш аламҭалазтәи мышки уи аамышьҭахьтәи ԥшьымши амоуп. Аԥсшьара мшқәа рзы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьеиԥҳа. Хәлыбзиақәа! Иахьа хәашоуп, ҳаԥхьа ишьҭоуп аԥсшьара мшқәа. Урҭ амшқәа рзы анырра анаҭоит аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, аха ақәа леиӡом. Аҳаир қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, ашьхара амш шәшьуеит. Аҳауа ԥхара акәзар, 12 градус рҟынӡа инаӡоит, ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра ҳаракуп, аԥша изаатуп секундк ала аласра 3-5 метр. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа уахынла 3 градус, ҽынла 6 градус ыҟоуп. Ԥсҳәы уахынла 3 градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 5 градуск рҟынӡа иԥхарахоит аҳауатә бызшәақәа рыда. Лаҭа уахынла градус, ҽынла 6 градуск ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 3 градус, ҽынла 10 градуск ыҟоуп. Тҟәарчал уахынла 0, ҽынла 7 градуск рҟынӡа инаӡоит. Очамчыра уахынла 3 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа уахынла 3 градус, ҽынла 11 градус рҟынӡа. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 4 градус, ҽынла 11 градус рҟынӡа. Пицунда уахынла 3 градус, ҽынла 10 градуск ыҟоуп. Гәдоуҭа уахынла 4 градуск, ҽынла 11 градус ыҟоуп. Афон Ҿыц уахынла 5 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 4 градуск, ҽынла 11 градус. Амшын аӡы аҟәандара 14 градус ыҟоуп. Ацәқәырԥара аԥсыҽуп, 25-55 сантиметр рҟынӡа инаӡоит. Ажәлар разгәаҭарақәа. Декабр мзазы ашьыбжьышьҭахь лассы-лассы арбаӷьқәа рыбжьыргара ахҭаркыр, амш цәгьа иазҳәоуп. Аԥсшьара мшқәа рзы шәнапы злажәкуа аусқәа шәықәманшәалахааит, уи иацзааит агәалаҟазаара бзиеи аманшәалареи. Иахьатәиала сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит ашәахьаҽны. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.